Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Oh iya, lo pernah nonton kartun Makebau nggak? Oh, iya pernah. Nah itu kayak gitu cowok lu, Ja. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Kenalin, nama saya Bariah, Bu. Apa bener ini rumah Bu Leha? Iya bener, Neng. Ada perlu apa ya? Gini, Bu. Saya lagi nyari kontrakan. Kira-kira ada yang kosong nggak, Bu? Lah banyak, Neng. Ada yang pakai AC, ada yang pakai kipas angin doang, sama ada yang pakai kolam renang, Neng. Serius, Bu? Ada kolam renangnya? Ada sih, tapi baru rencana doang. Hehehe. Oh, kirain beneran ada. Yaudah, yang pakai AC aja, Bu. Buat sendiri apa sama keluarga? Untuk sementara sendiri dulu, Bu. Maklum, janda. What? Apa? Naon? Bentar, Neng. Wer, wer. Kemana bocah ya? Emang di kamar nggak ada, Ma? Kalau ada mah udah nyaut dari tadi, Pak. Lah, keluar kali, Ma. Dah bocah ya. Ada barang bagus soalnya ono di luar. Barang apa emang, Ma? Stop, dilarang kepo. Papa udah nguras toren belum? Udah dong. Ya udah masak nasi. Mama ada urusan bentar, oke? Dah, ada aja gebrakannya. Kalau orang hamil kagak boleh ngit lagi santai dikit ya. Ayo Neng, tante anterin. Siapin aja KTP asli sama kakak. Kakak ada kan? Kebetulan kakak saya lagi kerja di Kamboja, Bu. Maksudnya kartu keluarga, bukan kakak adik. Dah, saking aja janda. Kalau perawan mah gue bubut loh. Ya Bu, maaf. Ada kok. Jangan panggil ibu dong, panggil aja tante. Iya, Bu. Tante. Ya udah yuk, kita survei lokasinya. Jadi begitu ceritanya. Masa gue udah berjuang malah disuruh nyerah? Pak, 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 pak. Iyalah, 2 tahun mah kagak lama yam. Pak, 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 pak. Salah gue di mana coba? Pak, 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 pak. Lu juga kalau jadi gua pasti kesel kan? Pak, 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 pak. Kagak mungkin. Ya so tau lu kayak toing. Pak, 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 pak. Ah, kagak lu, kagak temen, semua sama aja. Kagak ada yang bisa ngertiin perasaan gua. Nah, ini Neng tempatnya. Oh, ini. Tapi nggak apa-apa kan kalau saya naruh mobil di sini? Lah, silakan Neng. Bebas kalau di sini mah. Apalagi kalau jadi mantu tante. Jangankan parkir mobil, parkir kapal selam juga tante kasih. Bisa aja tante. Ya udah, ini KTP sama kakaknya. Iya, ngomong-ngomong Neng, janda anak berapa? Maaf ini, ibu kepo dikit. Hehehe. Kebetulan belum tante. Cerai mati apa cerai hidup ya? Cerai mati tante. Mantan suami saya meninggal karena tugas negara. Oh, polisi. Damkar tante. Dia nyelamatin kucing. Kucingnya selamat, suami saya nggak selamat. Ya ampun, maaf ya Neng. Bukan maksud tante mengungkit masa lalu Neng ya. Iya nggak apa-apa tante. Lagian saya udah terbiasa kok. Ya udah, kalau gitu masuk dah. Semoga aja betah. Amin. Makasih ya tante. Iya sama-sama Neng. Pokoknya kalau butuh apa-apa langsung ke rumah tante aja ya. Sembari kita ngobrolin soal skincare. Yaudah ya, tante mau pulang dulu. Iya tante. Pa, papa. Kenapa, Ma? Doer belum pulang, Pa? Ya ilah, paling juga lagi ngopi dia, Ma. Kagak tahu Doer aja. Bukan masalah kagak tahu, masalahnya dia lagi galau berat, Pa. Terus ngapa kalau dia galau? Takutnya dia ngacak-ngacak sepiteng orang doang, Pa. Kagak bakalan lah. Lemah amat laki tiba gara-gara wadon sampai ngacak-ngacak sepiting. Paling juga segala-galanya dia main comberan doang mah. Kalau main comberan sih kagak apa-apa dah. Asal jangan yang aneh-aneh aja kayak di berita. Berita apaan? Ya kali itu masuk berita. Gara-gara depresi ditinggal pacar, pemuda asal kampung sensasional nekat menikahi kambing. Hehehe. Eh buset, emang mau anaknya kawin sama kambing? Kagak lah, amit-amit sama gelam. Udah, Mama mau cari duit dulu. Jangan Mah, udah sore. Mama kan udah gede kandungannya. Udah ya aja nyari. Yalah baru 6 bulan. Dulu waktu buntingin doer 8 bulan, Mama masih ngetrek ya di Auri. Lah coba itu dia ngetrek di Auri. Yaudah, Mama nyari doer dulu ya. Pakaian jangan lupa diangkatin ya. Iya Mah. Ing, ing. Lah, ngapa cing? Ing, lu ngit doer ing. Lah kaget cing, tadi pagi doang dia kesini. Kalau sekarang mah tahu udah kemana. Nah lu kemana itu bocah ya? Coba lu telepon Kauk ing, siapa tahu dia di rumah Kauk. Ya udah, saya telepon lu dah. Halo, doer ada di rumah lu? Oh, lu lagi di rumah mertua lu. Ya udah dah. Kagak ada cing, Kauk lagi main ke rumah mertuanya. Lah kemana tuh bocah ya? Ya udah, gue cari lagi dah. Mi, Mimi, ayo keluar bentar ya. Mau kemana, Pi? Doer hilang Mi. Pipi mau gantiin Cing Leha nyari. Iya, Pi, hati-hati ya. Ya, ada-ada aja dah, bibir kebo. Mbak, Lah, iyalah. Masa tibang ditinggal jauh doang gue nyerah? mbak, Au ah, kagak mungkin. Dia pasti pulang buat nempatin janjinya. mbak. Lah iyalah, cari sono. Kagak ada cowok yang kayak gua di muka bumi ini yang mau nungguin ceweknya sampai bertahun-tahun. Bloon, Buset. Kagak mengapa bloon. Yang penting setia sampai kawin. mbak, Ah, kagak asik lu mah. Sama aja lu kayak yang lain. Mbak.